Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Baik, buka hita acara partonggoanta sadari on, ibere hanami panorang banta saat teduh. Saat teduh dimulai. Selesai. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Parlobei ma pindai hanima harajaon ni Naibata ampa hapintoranni, dob ai tambahkononni do ganupan ai bannima. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na i nagori atas, roh do hanami panorang on hu lobei-lobeimu ibagas sihol ni uhur marparsaoran hu Bamu. Na mangindo do hanami nuan, marianan ma Ham i tongah-tongah nami. Marhitei Tonduymu na pansing in. Ungkab Ham ma hauhuron nami bei, ase tongtong sirsir hanami manjalo, janah mamparibagaskon hatamu na gabe hagoluhan nami. Amen. Mandoding ma hita, Pandoding Haleluya 348 ayat 1. Parmahan na madear bani borngin on, na marjudul Kristus do simada hita. Tapi Kristus do simada nasiam, anjaha Naibata do simada Kristus. 1 Korintus 3 ayat 23. Aku ini milik siapa? On ma sungkun-sungkun na hotop luar humbani pamangan ni halak Kristen, apala bani hatiha on. Sungkun-sungkun on marbingkas do ai halani gati hita manggoluh mangihutkon maksudta sandiri. Mambahen gati hita kehilangan identitas selaku milik ni Kristus. Halani na dob mago identitas atap status nongkan madabu ma horjanta hubani na mangkorjahon tindakan-tindakan na marbahaya, riskan, nekat, risiko belakangan. Na penting tujuan tercapai, marhitei na menghalalkan segala cara. Alhasil, holong pe gabe luntur. Terjadi parbolah-bolahan. Kelompok-kelompok na menganggap kelompok on ma na sintong, gabe lang peka be dompak sitaronon ni hasoman. Halani ai ayat on paingatkon hita be pasal status atap identitas, ija nini Kristus do simada hita, anjaha Naibata do simada Kristus. Antong anggota Kristus do simada hita on, anjaha rumah ni Naibata do homa hita on. Ituntut do hubanta ase marianan Tonduy ni Naibata ibagas hita, ase gok ma holong ni Kristus ai ibanta. Halak na igoki holong ni Kristus do homa na igoki malas ni uhur, manggoluh ibagas na rungkut ampa dame. na iangani selaku Kristus pasti do isarihon atap iparmudu-mudu. Anggo sonai hape, pitah hubani Kristus ma hita on marsigantung, anjaha porini masa pe parutolon ampa hamaholon, pabotohkon hita bani marhite tonggo, elek-elek ampa tarima kasih. Panotap domma iberehon banta, ase gok hubani Kristus ma hita marpangarapan, ase torsa anjaha gok malas ni uhur. Ija pangarapan hubani Kristus do kunci kebahagiaan ni goluh ampa rumah tanggata. Amen. Martonggo hita. Ham do tongon Tuhan simada hanami on. Halani ai rosuhmu ma sihorjahon nami tongtong bani goluh on. Baen Ham ma hanami pambalosi pitah hubamu. Pargogoi Ham hanami tongtong andohar marhite horja pakon goluh nami, tarpuji ampa marmulia goranmu na pansing in. Amen. Mandoding hita doding Haleluya nomor 411. Diatei tupa, tarima kasih ma tongon Tuhan, sombahkonon nami Bamu. Banggal do idop ni uhur, banggal do holongmu iahapkon hanami do in. Na totap do setia Ham, manramotkon, mampardiatei, mamparmudu-mudu hanami. Age ronsi das bani panorang sondahan on. Tarima kasih ma tongon Tuhan. Boi hanami margogoh. Boi hanami jumpahan malas ni uhur. Boi hanami mangasup mandompakkon na masa on. Iahapkon hanami in pe haganup halani Ham do na mangkasomani, manramotkon, mampardiateihon hanami. Tarima kasih ma tongon Tuhan. Sihol ma ibogei hanami hata hagoluhan na humbamu, ase buka Ham uhur pakon pingkiran nami. Bere Ham pangalusion na bagas na humbamu, ase hatamu na sihol ondos hubennami, mambehen marulih hanami. Janah hatamu in ma tongtong Tuhan, na marianan mewarnai kehidupan nami. Tarpuji ma Ham Bapa, bagas Kristus Jesus Anakmu in, martonggo marondos ma hanami, Tuhan ma na memberkati. Amen. Salom ma banta haganupan. Horas hita haganupan kuria ni Tuhan, ija pe marianan na adong i resort Bekasi on. Sai Tuhan ma tongtong na mangkasomani. Sai Tuhan ma tongtong na mampargogoi. Sai Tuhan ma tongtong na manramotkon hita tene. Tarlobih bani aha na masa bani panorang on. Persoalanta sonari on sedo persoalan na murah, tapi persoalan na banggal do on. Tapi pos do uhurta, nasiam bapa inang na maposo haganupan, hita kuria ni Tuhan na adong i resort Bekasi on, ase dompakkon hita ma on riap pakon Tuhanta. Hata ni Tuhan na sihol ondos banta bani partonggoanta bodari on, ai ma ibuat do humbani kitab Perjanjian Baru, ai ma humbani Galatia. Galatia 5 ayat 16 ronsi das hubani ayat 26. Sahali nari, Galatia bindu 5 mamungkah ayat 16 ronsi das hubani ayat 26. Ase ibasahon hanami hata ni Tuhanta, riap hita mangihut-ihut ibagas uhurta marsada-sada. Tapi on do na huhatahon: Marguru bani Tonduy in ma nasiam marparlahou, anjaha ulang ma suhun-suhuni nasiam hisap-hisap ni daging in. Ai na mangimbang Tonduy do sura-sura ni daging, anjaha na mangimbang daging do sura-sura ni Tonduy. Na marsilawanan do in, ase ulang tarpasaud nasiam pinindo ni uhur nasiam. Tapi anggo Tonduy do na mambobahon nasiam, seng be ginomgoman ni titah in nasiam. Tapi talar do horja ni daging, ai ma panriah-riahan, habutakon, goluh na so marrantei, marnaibata na legan, hadaulaton, hadatuon, parmunsuh-munsuhon, partinggilan, parsimburuon, ringis, uhur haut, parbolah-bolahan, parlegan-leganan, subil, parmabukon, marpoya-poya ampa usih hunjai, songon na dob huhatahon bani nasiam ijia. Sonai do age sonari, sihorjahon na sonai ai, seng teanonni ai harajaon ni Naibata. Tapi on do buah ni Tonduy: holong, malas ni uhur, damei, lumbang ni uhur, habasaron, halayakon, haporsayaon, halamlamon ampa panrajaion diri. Seng marlawan titah dompak na sonai ai. Tapi halak na ginomgoman ni Kristus Jesus, iparsilangkon do dagingni, hisap-hisapni ampa rosuh-rosuhni. Anggo domma ipagoluh Tonduy in hita, mardalan ma hita mangihutkon Tonduy in. Ulang ma parayak hita hasangapon na lumei, ulang ma marsipagila-gilaan, anjaha ulang ma marsilapeian. Nai ma das ni hata ni Tuhanta Naibata. Salinari hubanta ganupan, kuria ni Tuhan, hita haganup i rumahta bei. Salom, horas. Tuhan ma manumpaki hita. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, Bapak Ibu Saudara. Topik mingguanta sadari on ai ma Tonduy Sipambobai. Minggu ini, Bapak Ibu Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, kita akan memasuki, yaitu kalender gerejawi, pesta parroh ni Tonduy Napansing, atap pe Pentakosta, Pentakosta na parlobei. Minggu on ma ai irayahon hita. Nasiam bapa, nasiam inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Aha do hanitei ni Tuhan hubanta bani partonggoanta bani Minggu Pentakosta on? Marhiteihon hata ni Tuhan on, nasiam bapa inang, hita ganup na hinarga ni Tuhan, setidaknya ada dua pesan rohani yang mau disampaikan kepada kita. Ada dua pesan rohani. Pesan rohani yang pertama, Bapak Ibu Saudara, na maposo hita ganupan, ija pe hita on marianan, i rumahta on marsada-sada. Ai ma, ase marguru ma bani Tonduy, ulang ma mansuhuni hisap-hisap ni daging. On ma na parlobei. Boi do tonggor hita on bani ayat 16 das hubani, ai ma ayat 23 tene. Marguru ma bani Tonduy, ulang ma mansuhuni hisap-hisap ni daging. Hiduplah di dalam Roh, ulang ibagas daging. Hita ganupan, na hinarga ni Tuhanta Naibata, ilakkon hanami sahali nari, minggu on hita mamestahon parroh ni Tonduy Na Pansing. Jadi Bapak Ibu Saudara, biar agak jelas sedikit, mari kita buka dulu Alkitab kita, mari kita buka dulu Bibel kita, yaitu di Kisah Para Rasul. Di sana diterangkan bagaimana Roh Kudus itu turun bagi orang-orang yang percaya pada waktu itu. Bapak Ibu Saudara kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, dalam Kisah Para Rasul 2 itu dikatakan bahwa sebelum Roh Kudus turun atas diri orang-orang percaya, apa yang terjadi pada orang-orang yang percaya setelah Yesus naik ke surga? Masih ada kekurangpercayaan, masih ada ketakutan-ketakutan, masih ada diliputi rasa was-was tentang kehidupan mereka. Mereka takut, mereka akan dikejar-kejar oleh orang-orang yang tidak percaya kepada Tuhan. Mereka takut untuk menyampaikan kebenaran firman Tuhan karena mereka akan mengalami nasib yang sama seperti Yesus. Mereka takut akan itu. Oleh karena itu, Bapak Ibu Saudara, mereka berdiam diri di rumah. Mereka bersembunyi di rumah. Tetapi Bapak Ibu Saudara, semuanya itu berubah. Adong perubahan di saat apa? Di saat Roh Kudus turun atas orang-orang yang percaya. Kalau kita lihat di Kisah Para Rasul 2 itu, setelah Roh Kudus turun, orang akan tercengang. Orang-orang yang melihat orang yang percaya itu tercengang. Kenapa? Terjadi perubahan yang luar biasa pada diri orang percaya. Dari yang takut menjadi berani, dari yang diam-diam menjadi menyampaikan firman Tuhan. Mereka melakukan yang baik. Karena apa? Roh Kudus telah turun di dalam diri mereka. Jadi, ini yang kita rayakan, Bapak Ibu Saudara. Bagaimanakah orang yang dihinggapi oleh Roh Kudus? Makanya Paulus berkata, melalui teks firman ini, firman Tuhan berkata, marilah untuk selalu hidup di dalam Roh, jangan di dalam daging. Ulang ma ibagas hisap-hisap, tapi ibagas Tonduy ma. Jelas ini bahwa orang yang hidup, kalau kita melihat di teks kita ini, bahwa hidup di dalam Roh dan hidup di dalam daging adalah perbedaan yang sangat mencolok. Jelas disebut di sini, Bapak Ibu Saudara, kami bacakan dalam ayat yang ke-17, ai na mangimbang Tonduy do sura-sura ni daging, anjaha na mangimbang daging do sura-sura ni Tonduy, marsilawanan do in. Jadi lang domu ai, Bapa Inang, haganup hita. Jadi ijon tangkas disobut bani ayat ai ma 19 das hubani ayat 21. On ma ai ma horja ni daging. Janah isobut do bani ayat 22, sonaha do buah-buah Roh. Sangat berbeda, kontradiksi. Jadi taidah do ai bani pargoluhanta, sonaha do na isogopi Tonduy pakon na lang isogopi Tonduy. Nini ijon, halak na lang isogopi Tonduy, ai ma hita ganupan marosuh do mangkorjahon ai ma parriah-riahon. Marosuh do mangkorjahon habutakon-habutakon. Goluhni goluh na so marrantei. Marosuh do ia marnaibata na legan. Lang bulat uhurni hubani Tuhan Naibata. Tapi adong do sisombahan na legan. Marosuh do ia, songon isobut ijon bani ayat 20. Marmunsuh-munsuh, lang adong pengampunan, lang adong kata maaf. Dia marosuh marmunsuh-munsuh, membenci. Kenai do ge, isobut do homa ijon, dia marosuh martinggili, marbadai, istilah na legan, sisurbu tao. Marosuh do halak na sonai ai. Ai ma ciri-ciri hita ganup na ibagas daging ope ai. Anggo marosuh pe hita marriah-riah, marosuh pe hita martinggili, marbadai, sisurbu tao, isobut do homa ijon, simburu, urah manringis, nini hata ni Naibata, hisap-hisap ni daging dope ai. Jadi, marhiteihon parroh ni Tonduy Napansing, ipatugah do homa ijon, sonaha do halak na dob igoki Tonduy Napansing. Mari kita cek. Tonduy aha do na dob manrajai uhur pakon pingkiranta? Domma Tonduy Napansing ai nani, atap hadagingon dope menonjol, mendominasi, menguasai kehidupan kita. Di sini disampaikan, kita baca, Bapak Ibu Saudara na maposo, sonaha do buah ni Tonduy ai. Tanda ni Tonduy Napansing, Tonduy ni Tuhan, domma manggoki uhur pakon pingkiranta on. Domma menguasai kehidupan kita. Di sini ada ciri-ciri orang yang telah dikuasai oleh Roh Tuhan. Di saat kehidupannya telah dikuasai oleh Roh Tuhan, nini ijon bani ayat 22, tangkas disobut ijon tene. Halak na dob igoki Tonduy Napansing ai ma holong. Holong. Penuh dengan cinta kasih. Penuh dengan kemesraan. Mamikirhon halak na legan. Mamparuhurhon halak na legan. Mampardulihon halak na legan. Misalnya mungkin secara khusus tene, bani masa pandemi corona on, ra do i sekitarta on, domma bahat tumang, ya, mengalami goncangan. Hita ganupan, firman Tuhan berkata bahwa orang yang telah dikuasai oleh Roh Tuhan, bahwa dia hidup di dalam kasih. Lang homa cuek hita bani na masa on tene. Lang homa emangnya dua pikirin hita bani na masa on. Anggo boi do hita, tanda ni hita domma igoki Tonduy na humbani Tuhan. Halani nini ijon bahwa ciri-ciri yang melekat di dalam orang yang percaya yang telah dikuasai oleh Roh Tuhan itu adalah holong. Parholong do ia. Lang sebalikni, lang peduli. Holong. Dung ijai na mahua, holong uhurni. Jadi hita ganupan ai ma sada, baru na mangihut, sonaha do halak na dob igoki Tonduy Napansing adalah malas ni uhur. Megah. Marmalas ni uhur do ia bani kehidupan on. Age pe na masa on borat, age pe na masa on borit, age pe na masa on borot, tetapi anggo Tonduy Napansing do ibagas uhurta, marmalas ni uhur do hita tene di dalam situasi yang seperti ini. Kenai do ge, anggo sanggah bahat dasa kantor marmalas ni uhur, ya tentu haganup do boi sonai. Tapi naha do hita marmalas ni uhur sanggah situasi sulit? Tentu on halak na porsaya do on tene. Na ibagas Tuhan do on. Na Tonduy Napansing. Baru isobut do homa ijon, ai ma damai do ibagas uhurni, parlumbang ni uhur, parsabar, parlayak. Ai ma ciri-ciri na gok ibagas Tonduy tene. Bapak Ibu Saudara na maposo, hita ganupan. Sabar, lang murah mintor mandolei. Dia sabar. Bani situasi songon on hita sabar. kesabaran di dalam Tuhan. Anggo ibagas daging ra ma tene. Marpikir-pikir hita ra boritan, naha ma holi, naha ma holi. Tapi anggo ibagas Tuhan, pengharapan kita akan berbeda. Kita yakin ganjang do tangan ni Tuhan na laho mangurupi, mampardimata hita. Ai do ase sabar. Layak, pakon isobut kemeja on, lamlam ampa boi manrajai diri. Lamlam, boi manrajai diri. Dia akan bisa menguasai dirinya dalam situasi seperti ini. Menguasai pargoluhonni. Jadi tangkas ijon hita ganupan, nasiam bapa inang na maposo. Bagaimanakah ciri khas halak na igoki Tonduy Napansing pakon na ibagas pardagingon dope bana? Mari kita cek di dalam kehidupan kita. Apakah kita domma isorapi Tonduy Napansing marhitehon ciri-ciri dalam kehidupan kita, atap hadagingon ai dope na manrajai hita? Jadi nini ijon saninari hita ganupan, ase marguru bani Tonduy ma hita, ulang bani hisap-hisap ni dagingta. Ai ma pesan rohani na parlobei. Pesan rohani na paduahon, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, ai ma ayat 24 das hubani ayat 26. Aha do nini ijai? Ai ma halak na ibagas Kristus, halak na ibagas Tuhan, iparsilangkon do hadagingonni ampa hisap-hisapni. On ma tene. Kalau kita baca ayat 24 sampai 26, kebenaran firman Tuhan akan menyampaikan bahwa orang yang sungguh-sungguh hidup di dalam Kristus, dia akan menyalibkan keinginan dagingnya. Ibagas Tuhan in, boi ma irajaina dirini. Ihorjahon ma harosuh ni Tuhan ai. Lang be hisap-hisap ni dagingni. Ai si Paulus mangkatahon, "Aku bukan hidup untuk diriku, tapi aku hidup untuk Kristus." Ai do tene. Saninari, aku bukan hidup untuk diriku, tapi aku hidup untuk Tuhan. Jadi on do homa na sihol ipatugah hubanta marhitehon ambilanta on, anggo sintong-sintong, anggo botul-botul do hita domma Kristus ibagas uhurta, Kristus ibagas hadirionta, hata ni Tuhan domma melekat mewarnai kehidupanta, nini ijon iparsilangkon ma ai ma hisap-hisap ni dagingni. Age ibasa hanami tene bani ayat 4 ai. Tapi halak na ginomgoman ni Kristus, iparsilangkon do dagingni, hisap-hisapni ampa rosuh-rosuhni. Lang be rosuhta na menonjol, lang hadagingonta be na menonjol, tapi bagaimana harosuh ni Kristus ai adalah mendominasi kehidupan kita. Itulah tanda, itulah ciri orang yang telah sungguh-sungguh di dalam Kristus. Jadi nasiam bapa, nasiam inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, saninari melalui pestanta bani minggu on, pesta Pentakosta, peringatan parroh ni Tonduy Napansing, luar biasa firman Tuhan mengingatkan kita tentang peran Roh Kudus di dalam kehidupan orang percaya. Di saat Roh Kudus telah hinggap di dalam diri kita, menguasai hidup kita, akan ada cinta kasih, akan ada kesabaran, akan jauh amarah, jauh dengki, jauh perselisihan, jauh marnaibata na legan. Dan dia bisa mengendalikan diri, menguasai diri, penuh dengan senyum, penuh dengan kebahagiaan, walaupun di dalam derita. Karena apa? Kasih Tuhan telah menguasai kehidupannya. Jadi, luar biasa do tene. Anggo sonai ma, kenapa kita tidak hidup di dalam Tuhan? Ase ulang manroit hita. Ase ulang mandolei hita. Ase ulang, aha ma hatahonon ai tene, bani situasi na masa on, ulang boritan hita. Hiduplah di dalam Tuhan. Biarlah Roh Tuhan menguasai hati kita supaya ada damai sejahtera, supaya ada sukacita, supaya ada kesabaran, dan lain sebagainya yang sifatnya sangat positif. Tuhan memberkati, Tuhan mangkasomani, Tuhan manramotkon, Tuhan ma mampardiateihon hita. Mari hidup di dalam Tuhan. Jangan tinggalkan Tuhan dalam situasi, terlebih situasi saat ini. Kita bawa keluarga kita, Bapak Ibu Saudara. Niombahta haganupan anget ibujuk hita, anget irayu hita. Mari kita duduk bersama, bersembah sujud di hadapan Tuhan. Togor hita nangkin ijon, naha beda ni ai. Luar biasa. Di dalam sulit kita juga ada sukacita. Di dalam sulit tetap ada malas ni uhur, kemesraan, cinta kasih. Tuhan memberkati. Amin. Martonggo ma hita. Diatei tupa tarima kasih sombahkon hanami Bamu tongon Tuhan. Bani hataMu na dob ondos hubannami, tarlobih mangihutkon hata ni Tuhan humbani kitab Galatia on, supaya kami semua anak-anak Tuhan betul-betul hidup di dalam Roh Kudus, ase boi hanami monang bani na masa on, margogoh ibani na masa on, kuat, tangguh, manrajai diri ibagas na sabar, ase TonduyMu na pansing in ma curahkon Ham ibagas uhurnami ganup kuriaMu, ase tongon Tuhan, boi hanami songon isobut nongkan bani ai ma Galatia 5 ayat 22 ai, ada damai sejahtera, walaupun situasi sulit sedang menerpa kehidupan kami. Tarpuji ma Ham, pasu-pasu Ham haganupan kuriaMu na adong i resort Bekasi on, ase Ham ma mangkawahkon hanami ganupan, mangkawahkon PHMJ, mangkawahkon majelis seksi, ase hanami on haganupan setiap keluarga lambin marsiholan marhasadaon pakon Ham, lambin paorotkon diri hu Bamu, ase monang hanami bani situasi na sulit on. Yakin do hanami tongon Tuhan, anggo Tuhan do hasomannami, anggo Tuhan do na mangkasomani hanami, lang anjai talu hanami bani na masa on. Tapi boi do monang hanami. Terima kasih Tuhan telah mengingatkan kami. Terima kasih Tuhan telah pagolpahon hanami, ase TonduyMu na pansing ma sogop sorap ibagas uhurnami marsada-sada. Pasu-pasu Ham haganup hanami kuriaMu bani na masa na terjadi tongah-tongah kuriaMu, ase Tuhan ma na manumpaki, Tuhan ma hasomannami. Diatei tupa ma Bamu tongon Tuhan, tarpuji Ham. Bagas Kristus Jesus martonggo marondos ma hanami. Amin. Mandoding ma hita, Huahap do holong ni ateiMu. Marhitei tupa Tuhan sombah nami hu Bamu, Tuhan na mangabangsa i nagori atas. Tongon Bapa, ia songon i Ham ope hanami, ronsi das bani panorang on Tuhan. Hanami jemaat-Mu GKPS Resort Bekasi, boi ope ibagas malas ni uhur mangadongkon partonggoan sisahari-sahari nami. Ase pe Bapa, hanami maribadah i rumah nami bei, tongon lang hurang malas ni uhur nami. Halani hanami do tongtong banggal ni holong-Mu bennami. Bani panorang on Bapa, martonggo hanami hu Bamu, tarlobih bani haganupan hanami anggota ni kuria-Mu jemaat GKPS Resort Bekasi. Bani panorang on Tuhan, buei partolon na mungkin ihadapi masing-masing hanami, halani na masa sonari negara nami on. Tapi Tuhan, marondos hanami hu Bamu, tarpusah hanami Bapa, na sonari na macet, na horja nami pe Tuhan, na sonari hurangi, na marimbas bani pendapatan pe Tuhan. Tongon Bapa, mangap do nami secara ekonomi, tongon sonari menurun. Marondos hanami hu Bamu Tuhan, pargogohi Ham hanami Tuhan. Ai lang hurang hanami Bapa, anggo Ham do manggoki hanami. Sonai homa Tuhan, halani na masa on atap adong Tuhan, anggota ni jemaat-Mu na ibagas na boritan. Sai Ham ma na bastu Bapa, sai Ham ma tongon panambari na gogoh, ase podas tongon Tuhan haganupan anggota ni jemaat-Mu mulih humbani na borit. Sonai homa Bapa, ulih bani ari on, ondos tangan-Mu ma hanami ganupan. Sai jagai Ham hanami Tuhan, sai Ham na gogohi hanami Bapa. Ase tongon ibagas malas ni uhur hanami, totap margogoh, totap roh sadani hanami haganupan jemaat-Mu. I atas ni ganupan in Tuhan, mangaku do hanami lobei-lobei-Mu, pardousa na banggal do nami. Parlobei ma sarupuhon Ham in, ase talup hanami manjalo pasu-pasu na sihol sitambahkon-Mu nami. Jalo Ham ma hanami Bapa, pakon tonggo nami on, ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus na martonggo. Amen. Mandoding hita doding Haleluya nomor 341, ayat 1. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluhnami. On pe na roh ma hanami hu Bamu martarima kasih, anjaha mangkamalaskon hata-Mu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami, na gabe hataridahan ni hatarimakasihonnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe hadearon ni horja i tongah-tongah kuria-Mu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasu-Mu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus, Tuhan, janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na iajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu. Sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dousanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pamagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Salom ma banta haganupan. Horas, Tuhan ma mangkasomani hita on haganupan.